Ko udara tako pozno u dubini noćnog mira, na kapi zatvorenoj Svetogorskog manastira. Već je prošlo tamno veče i nema se ponoć hvata, sedi oci kaluđeri. Jedan žir od hrasta po kojem je i dobio ime Rasko Nemanjić. A od mora slabe noge. Hrast je posađen tu pred krsta, koji također simbolizuje Svetog Savu. Al je krepka volja moja, što me noćas s vama vodi, da posvetim. Tu je krst koji označava mjesto rođenja najvećeg Srbina u srpskoj istoriji, Svetitelja Save. Sveti Savo, moli Bog za mene grešnike. Pozdrav iz Starog Rasa i selo Miščići, u kojem je rođen Sveti Sava. Sad evo svetlo stražim u skromnome manastiru. Evo smo u Deževi, ispred crkve Svetog Save, koja je podignuta u novije vreme. Prelepa. Prelepa je. Evo je tu i srpska zastava. Tamo je bila srpska trobojka, a ovo je bukvalno srpska, prava, originalna zastava carske Srbije, prave srpske države. Sve drugo je tumaranje. Na pragu hrama svetog, gde se Božje ime slavi, sa buktinjom upaljenom, nastojnik se Otac javi.